Kilala mo ba ako? Pwede mo ba ako ikaw pangit? Rico! Oh, salita na, salita. Hello? Hello. Hi. Hi. My name My name? is... Ray. Bakit, may tatanong ako, bakit si Po walang brief? Bakit po walang beef? Bakit? Kasi, Kasi laba mama na. bakit umuulan? Iyak yangit. Eh, bakit si Superman naka-brief lang? Kasi pan kita bibi. Ano na titi. Eh, bakit si Kuya Lowell hinihika? Kasi papaulan ano sa ng arsi maraming. Eh, bakit papampam si Budoy? Hindi ako pampama. Hey, hello, Jelay. Hello, Delay. Hello, Jampong. Hello, Dampong. Kumusta ka na? Saka na. Jampong. Dampong. Lay. Day. Hello, Mel. Hello, Mel. Jomboy. Jumboy. Hello, Grace. Hello, Grace. Gerger. George. Kumusta na? Gimisa ka na. My name is Anthony. Ganda na. Kumusta na ang mga Jomboy? Gusto mo ng dumboy. Hello, Yan. Ganun yan. Hi, Yan. Huwag ka nang iiyak, ha? Huwag ka na iiyak ka. Marami pang lalaki. Hey, Mama Rocky. Hello sa inyo. Ba't ka ikaw spawn? Kasi, Kasi, pangit. di puna. Sabi mo, hello, Jelay. Hello, Delay. Pangit duel, Delay. Hello, Lay. Tomboy. Delay, tomboy. Hello, Mel, tomboy. Sabi mo, hello, Mel, tomboy. Hello, tomboy. Mga tomboy. Matumboy. Hello. Hello. Sabi mo, hello sa inyo lahat. Ano sinara? Hello, Vinil. Vinil. This is Anthony. Sabi mo, this is Anthony. Anthony. Hello ka, hi. Hi ka, hi. Hello. Hi, hello. Bataw na hello. Sabi mo, hello, LJ. Bangit mo, AJ. Bading ka. Bading ka. Tapos, hello, Marvin. Ang Barbie. May pasulubong ka. Wala. Bye-bye ka na. Bye-bye. See you tonight. Good night, sige. Good night, sige. Good night.